va mbanza eto ya Luanda, si twiza songa e salu kia vangilu mana. Sanga kiabwa wakele kuna mbongi ya Kilamba Kiaxi, muna kwendi zaya aweyi una kubikilwanga tuka ntungilu mpe ye mviengesolo ya zibalabala za belo kia Kilamba Kiaxi. Belo kia Vila Kiaxi kivwilwe kuna mvivu wa Kilamba Kiaxi. Oku belo kiaki kieleka o mfumu za luyalu awa talanga mambu ma ntoto muna ntungilu wa nzo, beta vanga salu kimosi kia mbote muna nkubikilu a balabala, muna mvongeselo a fulu ya ntungilu ye maka maka. Nkangu uzingilanga kwaku belo kia Vila Kiaxi, kuna Kilamba Kiaxi, benanga bayangalala muna mona vo o mfumu za luyalu bezidi kieleka kubika yevo bezidi sikidisa e ndombilu zau. Muna utadidi e nzingilu, e yau beta zinga muna mbote yau kulu. Kanela vo bakondele e maza ye minda, kansi e salu yawonso ni kwendanga muna malembe malembe. Yau kieleka bakwe kutusonga vo miau muna kiese kiau kulu. Tulanda. Waku ku yika kwe ngonda tatu. Waku kuzingila kipila uweze bakila fulu kwaku. E fulu kwaku governo wavana biau. Então, bwantu kwe zingili kwaku. Ntalu kula sumbi kia fulu. E fulu tusumbe bio mu nzimbu, documento bena tuvana kwe governo. Za tukala zau. Weyi uta mwena fulu kia mbote, balabala za mbote we? E fulu kwa mbote, kima kikondele masa ye lusu, bitukonde. Si kwaku kuzingilanga, salu tusala we? Kwaku salu ngizi sala, ku Mabori kala. Salu tusala kwaku? Nzo tuta tunga kwaku. Wau kipila uta mwena ntoto kwaku, ye ngialumuka balabala we? Kila no tuka mu ntangu yayi. Bon, mu sepela ngina, me balabala za toma vangwa zina, ye direto zina, ye pila bavangidi beni, toma sepela kibeni. Mezo ke tuka mbote kino kwaku. Wa ntoto we? Wa ntoto wa mbote we. Walemba kibeni we. Kidi alo tsoka lenda kutukamba, mu diambu dia belo kiaki. Bon, e kia belo kibeni, pe beta kutungila kia mbote kina, e tupangu tatu beni, beta tukrotila kia mbote kibeni. Então, tutomene tonda kibeni luzolo lwa mbote, o governo ka continua mu kia salu kia mbote kia kita sala. Ye pila kita kutukabudila tupangu, kia mbote kibeni, tuta toma sepela. Tuvwidi e norma yika muna Kiputu, evo nzengo zina fwete landa mu tunga e nzo aku ku Vila Kiasi. Então muna tunga e nzo ku Vila Kiasi, diau kulu wabaka e ntoto, diantete, fwete futa e mpaku ya luyalu. Luyalu kamvana e nkanda, ye kunsingikila ki mpila kafwete tungila e nzo andi. Wau vena ye wantu bakanga nzo kibaki kibaki. Nki nzengo za luyalu, evo nki mpasi zilenda kwalwakila ku ntwala? Bo ena eno kuvo kaveno ntoto ko kwa luyalu, wizi baka e ntoto mu ngolo. O, yandi kazaya e zunga vo luyalu projeto zankaka kena zau yo, vo mpula miankaka kena miau. Então, alutwangwe mu kotwa e mfwilu mu soko, vo mpe nzo ibudilwe, ya wantu ayikila. Wau modi kwaku e Vila Kiasi, nki i nzengo lunda baka muna wantu ke balomba nsoko luyalu ke baka nzo muna kingolo? E kwa Vila Kiasi, mu diambu ditadidi abaka mu kingolo, e zunga kaka ina i tufwete tula makompani matadi ma luyalu mu nzo za mavimpi za sikola, yo zunga e nkangu wamana yo kupala mu ngolo. Kansi wau luyalu mu talakana diambu mu singika wo nkangu wa kupala yo zunga. Kansi wau dimosi dikala vo wele kupala, kuna mu legalidade ko, luyalu wafwana nswa mu kukatula. I dimosi mpe tuna diau ku vila, ditadidi konso yo vwidi fulu, fwete kala e nsungamini mu soko vo mpaku fwete kwenda futa e luyalu ampe nkanda ya tunga nzo ame. Kadi ovo ka divangamene ko, ntangu kuna nima salu, e luyalu se kazaya e to tupangu we tuvangwa. Wau nki nkoki na vana kwa nkangu, beta kutula ntangu yayi, bakwenda baka e nzo, e fulu konda kwa nswa? Bena babaka fulu konda kwa nswa, ka dina dia mbote ko. Undenda kwa kamba, konso yo vwidi fulu mfunu, fwete kwenda kuna luyalu lwa município, yatoma kunkiesisa, ye kunsingika we kafwete bakila e fulu mu tunga nzo andi konda kwa mpasi zilenda kwiza ku ntwala.